Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utawi alasan kang kedua minal amro ini sayang alasan loro, alasan tentang untuk bertobat. Alasan kedua tentang kebutuhan kita untuk bertobat iku innama talzamuka ing pestine majibake ing sira atau batu taubat lituk bala supaya ento den tampa mingkasa ing sira ibadah tukang ibadah ira fa inna rabbadaini mongko setuhune wong kang anduweni piutang rabbadain kepada siapa engkau berhutang itu rabbudain iku layak balu ora nampa sapa rabbudain al hadiyah ta ing hadiah ya. Kowe duwe utang karo aku, durung mbok sahur kok terus aku mbok kei hadiah iku lha apa? Sahur sik utange ngono. Hah? Isen duwe sing kanggo hadiah ya sakwise nyaur utang. Ya. Jadi orang yang kalau kita berhutang kepada seseorang ya tidak sepantasnya kita memberikan hadiah kepadanya sebelum kita membayar hutang kita. Wadzalika utamin kono-kono mazkur ku anna taubat asdune tobat anil ma'asi saing pira-pira maksiat wa irda al khusumi lan gawe ridane musuh yaitu orang yang kita salahi iku fardu lazimun kang tetep tobat itu wajib. Meminta ridho dari orang yang kita salahi itu juga wajib yang tetap, wajib yang asal gitu, wajib yang asli. Wa ammatul ibadati hale utawi umuming ibadah allati taksiduha kang nejo sira ing ibadah iku naflun persembahan utawa sunnah. Kebanyakan ibadah itu sunnah, ibadah wajib itu cuma berapa? Ibadah wajib sedikit sekali, sholat 5 waktu, puasa cuma Ramadan saja, zakat tidak seberapa, haji itu aja kalau punya, zakat itu juga kalau punya. Sedikit sekali yang wajib itu, yang lain-lain itu sunnah semua. Fakih mongko kepriye yubalu den tampa mingka sange sira apa tabarruka persembahan ira wa dainu hale utawi utang aleka ing atase sira iku halun jatuh tempo lam takdihi kang ora bayar sira ora nekani sira ing utang dise ora bayar. Bagaimana mungkin kau akan beri persembahan sedangkan utangmu jatuh tempo dan kamu belum bayar kok malah mau ngasih persembahan? Ya. Tidak bisa. Wa kaifa tatrukulan kepriye ninggal sira li ajlihi krana arae Allah ya al halala ing perkara kang halal wa mubahalan perkara kang mubah wa anta halu ta sira kumusirun ndurung berketerusan ala fi'lil mahzuri ing atase nglakoni perkara kang den larang wal haramilan haram. Bagaimana bisa kamu meninggalkan yang halal dan yang mubah? Poso misalnya kamu berpuasa, kamu meninggalkan makan minum yang sebetulnya halal dan mubah kamu tinggalkan. Sementara pada saat yang sama ya kamu meninggalkan makan dan minum karena berpuasa untuk tujuan mendekat kepada Allah. Tapi pada saat yang sama kamu berterus-menerus di dalam melakukan hal-hal yang dilarang dan yang haram, tidak masuk akal. Wa kaifa tunajihi lan kepriye wawancara sira bercakap-cakap
sapa sira wa tad'uhu lan undang-undang sira hu ing Allah ya, bercakap-cakap sira hu ing Allah wa tad'uhu lan ngundang-undang sira hu ing Allah wa tusannu lan muji sira alaihi ngatasi Allah wa huwa hale utai Allah wal iyadu billah utawi nyuwun perlindungan billahi tetap kelawan Allah ya. Hale utai Allah wal iyadu billah alaika ing atase sira iku ghadbanu duka bendu. Kamu kok gimana kamu mau menghadap untuk bercakap-cakap, berdoa, memuji-muji Allah sedangkan Allah marah kepadamu. Fahaza mongko tawi iki ku zahiru halil usati tata lahire tingkae wong-wong kang nglakoni maksiat al musirrina kang dulurung al maksiat ing atase maksiat. Begitulah keadaan lahir dari orang-orang yang berterus-menerus di dalam maksiat. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku al musta'anu zat kang den suwuni pitulungan. Kita mohon pertolongan Allah untuk mengatasi hal ini. Untuk dalam menghadapi keadaan seperti ini. Fa in qulta mongko lamun ngucap sira, fama makna taubati mongko iku apa makna taubati te maknane tobat an-nasuhi kang bersih, kang resik. Wama lan iku apa hadhau te batasane tobat. Wama lan utawi apa iku yang bagi prayoga apa mal abdi kedue kawula apa ayaf alahu ya. Wama lan utawi apa iku yang bagi pertelo abdi kedue kawula apa ayaf alahu yen to nglakoni sapa kawula hu ing ma hatta yakhruja sehingga metu sapa abd minadzunubi saing dosa. Kulliha sakabehane dosa. Apa yang seyogianya? Apa sebetulnya makna dari taubat yang nasuha? Dan apa batas-batasnya? Dan apa yang seyogianya dilakukan oleh seorang hamba supaya bisa terbebas dari dosa-dosa seluruhnya? Fa aqulu mongko jawab sapa ingsun Imam Ghazali ngucap sapa ingsun amat taubatu anapun ta tobat fa innaha mongko sedune tobat iku sakyun iku laku min masail qalbi saking pira-pira lakune ati wa hiya utawi tobat itu adalah salah satu dari laku hati wa hiya ta tobat definisinya inda tahsili ing dalem mungguhe kesimpulane fi qaulil ulama radhiyallahu anhum ing dalam pandangane para ulama radhiyallahu anhum, kesimpulan dari pandangan para ulama, ada yang mengatakan begini, ada yang mengatakan begitu di antara para ulama radhiyallahu anhum, yang kesimpulannya adalah bahwa taubat iku tanzihul qalbi, utawi tobat iku tanzihul qalbi, ngresekake ati ane zambi saking dosa, membersihkan hati dari dosa. Itu kesimpulan makna tobat dari apa yang disampaikan oleh para ulama. Qala ngendika sapa syekhuna guru ingsun, gurune Imam Ghazali rahimahullah. Gurune Imam Ghazali itu sapa digendikake gurunya Imam Ghazali, yang dimaksud di sini adalah Syekh Abu Bakar At-Tufturi. Syekh Abu Bakar At-Tufturi yang kutok At-Tufturi. Ini adalah salah seorang ulama kelahiran Kurtubah, Andalusia, yang kemudian berkelana mencari ilmu kemana-mana dan lalu mengajar di Baghdad dan di Iskandaria, Mesir pada zaman Imam Ghazali. Ini gurunya Imam Ghazali, Syekh Abu Bakar At-Tufturi. Beliau salah seorang ulama terkemuka pada masanya. Beliau menulis kitab yang cukup penting dalam filsafat politik, judulnya Sirajul Mulk. Sirajul Mulk.
buku kitab tentang filsafat politik. Abu Bakar At-Tufturi. Kala ketika sapa Syekhuna guru ingsun gurune Imam Ghazali rahimahullah yaiku Syekh Abu Bakar At-Tufturi fi haddi taubati ing dalam batasane taubat innahu piye ngendikane Syekh Tufturi inna ustune setuhune batasane tobat hadut taubah iku tarku ikhtiyari dzambin ninggal ngupaya dosa sabako kang wis dhisik apa pitluhu padane dosa anhu saking wong. Jadi tidak lagi berupaya melakukan dosa yang sama yang sudah pernah dilakukan. Itu batasnya tobat. Ya. Lah sama dalam hal ini sama dalam pengertian yang bagaimana? Yang dimaksud sama, dosa yang sama itu sama dalam pengertian seperti apa? Sama podo manzilatan apane, kedudukane la suratan ora nek bentuke. Sama kedudukannya, dosa yang sama kedudukannya, bukan yang sama bentuknya. Jadi bukan misalnya orang pernah ada orang pernah berzina dan kemudian dia hendak bertobat, maka dia tobatnya itu batasannya adalah dia tidak lagi berusaha untuk mengulangi dosa seperti yang pernah dilakukan, bukan hanya dalam bentuk zina saja, tapi semua dosa yang derajatnya sama dengan zina. Nah, derajatnya itu piye engko diterangno ning mburi. Derajat dalam hal ini itu seperti apa nanti diterangkan di belakang. Ya. Nah, dia meninggalkan tidak lagi mengulangi dosa yang pernah dilakukan itu karena apa? Takziman karena Allah ngegungake lillahi taala marang Allah taala. Wa hadarulan karena wedi min sukti saking bendune Allah. Dan dia melakukan itu karena mengagungkan Allah dan karena takut kepada murka Allah. Falaha mongko tetep kedue taubat idzan ing dalem nalika iku arbaatu syara'i tautai papat pira-pira syarat. Nah, dengan demikian maka tobat itu punya 4 syarat. Ada 4 syaratnya tobat. Ihdahal ta salah sisine syara'it iku tarku ikhtiyari dzambi, ninggal ngupaya dosa. Tidak lagi berupaya mengulangi dosa. Wa huwa utawi ikhtiar apa tarku ikhtiyari dzambi iku ayyuwatina yen to netepake sapa abet qalbau ing atine abet wa ujarridalan lan mligekake memuluskan mengkonsentrasikan sapa abet azmahu ing kehendake ing keinginane ing tekate abet azam itu tekad keinginan yang kuat ala annahu ngatasé sedune abet iku la yaudu ora bali sapa abet ila zambi maring dosa albatata babar pisan. Dia harus sungguh-sungguh menetapkan di dalam hatinya secara murni tekad yang kuat untuk tidak mengulangi dosa sama sekali. Tidak mengulangi dosa sama sekali. Bukan hanya dosa tertentu, tidak mengulangi dosa sama sekali, dosa apapun juga. Ya, ini tobat yang benar itu begitu. Bukan hanya tobat untuk satu jenis, satu macam dosa saja, satu bentuk dosa saja, tapi tidak mengulangi semua dosa apapun itu sama sekali. Fa amma intaroka mongko anapun lamun ninggal sapa abet azamba ing dosa wa fi nafsihi lan iku tetep ing dalem awake abet anahu taisdune abet iku rubama yaudu ana kalane terkadang bali sapa abet ilahi maring dosa au la yazimu utawa ora karep sapa abet ora duwe kehendak sapa abet
ora duwe keinginan ala zalika ing atase mengkono-kono balen dosa, bal ya tarot dadu, balik ragu-ragu, bola wala-wali. Ya. Ragu-ragu baleni apa ora ya, ngono. Jadi tidak mantap ya, tekadnya untuk meninggalkan dosa. Ya. Arep tak baleni engko nek wedi disiksa pangeran, ora tak baleni kok enake ngono. Ya. Jadi tarodud bola-balik. Fa innahu mongko sedune abet iku rubama yaqau. Terkadang tumiba lahu kedua abet apa al-audu bali. Bisa saja dia itu kembali mengulangi dosa itu atau bisa juga ndak. Fa innahu mongko sedune abet iku mutaniun kecegah sapa abet ane dzambi saing dosa ghairu ta'ibin minhu khale ora tobat minhu saing dosa. Kalau dia tidak dengan mantap bertekad untuk sama sekali tidak mengulangi dosa, ya, artinya dia masih punya pikiran ya gimana ya, ya mungkin ya kalau bisa ndak saya ulangi, tapi kalau ndak kuat ya gimana lagi kan. Ya. Ya itu belum sah tobatnya belum sah. Mungkin dia benar-benar tidak mengulangi sehingga tidak membuat dosa baru, tapi dia juga tidak terhitung sudah bertobat. Jadi dosa yang lalu belum diampuni karena belum bertobat. Bertobat terus mantap untuk tidak mengulangi dosa sama sekali. Wasani atau kang kedua, syarat yang kedua, iku ayatu bayan tobat sapa abet min dzambin saking dosa qad sabaka kang teman-teman wis kliwat apa dosa anhu saing abet qad sabaka kang teman-teman wis kliwat anhu saking wis dhisik anhu saing abet apa mithlu padane dosa ya. Idlau lam yasbik. Jadi yang namanya tobat itu adalah bertobat dari dosa yang sudah pernah dilakukan. Dosa yang sudah pernah dilakukan. Itu namanya tobat. Kalau sudah pernah melakukan. Nah kalau tidak, idlau lam yasbik. Krana lamun ora ndhisiki anu saing abet apa bedhu padane dosa, lakana yakti ana sapa abet iku mutaqiyan wong kang takwa, wong kang wedi, wong kang takut kepada Allah sehingga menjauhi dosa. Ya. Ghairu taibin ora nek wong sing tobat. Ya. Kalau dia menjauhi dosa yang belum pernah dia lakukan itu namanya takwa, bukan tobat. Ala taro ana ta ora ningali sira annahu sedune kelakuan ku yasihu sah apa alqaulu pendapat bi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kelawan sedune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kanjeng Nabi ku muttaqiyan takwa anil kufri saing kufur. Kanjeng Nabi itu menjauhi kufur. Wala yasihu lan ora sah ora bener apa alqaulu pendapat pandangan bi annahu kelawan sedune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku kana ana sapa kanjeng Nabi ku taiban tobat al kufri saing kufur. Islam yasbik krana ora dhisik ora tau dhisik anhu saing kanjeng Nabi apa kufur bikhalin kelawan babar pisan. Kanjeng Nabi tidak bisa dikatakan bertobat dari kufur karena kanjeng Nabi belum pernah kufur sama sekali. Kanjeng Nabi itu sejak lahirnya ya sejak belum balik sudah dalam iman kepada tauhid kepada Allah. Ya, kanjeng Nabi itu muttaqi anil kufur, takwa dari kekufuran, bukan taib anil kufur. Nah, sebaliknya wa anna Umar bin al-Khattabi lasdune Umar bin al-Khattabi wa anna Umar bin al-Khattabi lasdune Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu kana ana sapa Sayyidina Umar iku taiban
tobat anil kufur lima sabaka krana oleh wis dhisik anhu saking Sayyidina Umar apa zalika mengkono-mengkono kufur. Lah nek Sayyidina Umar lah iku tobat saka kufur karena sebelum syahadat ya pancene kufur. Sayyidina Umar iku tahu kafir. Kemudian bertobat. Dua kali satu utai kang kaping telu. Syarat sing ketiga iku annal ladzi sedune perkara sabaka kan wis dhisik apa ladzi anhu saking abet iku yakunu ana apa ladzi iku mislal ladzi yatruku padane dosa kang ninggal sapa abet ikhtiyarahu ing ngupaya dosa bil manzilati ing dalem kedudukane wa derajat darajati lan derajate lafis surati orane ing dalem bentuke. Jadi sama dalam hal itu sama kedudukan dan derajatnya bukan sama dalam bentuknya. Ala taro ana ta ora ningali sira anna syekhul harama sedune wong tuwek. Wong sing wis tuwek al harama kang tuyuk-tuyuk. Apa bahasa Indonesiane tuyuk-tuyuk? Seorang tua yang sudah jumpo. Orang tua yang sudah jumpo. Ya alfania kang ya jumpo wis nganu lah wis lempoh wis ora kelar apa-apa Allah disabaka kang wis dhisik minhu saking syekh apa azina zina ana wong asale zina terus bareng wis tuwek ya ndekne wong tuwek wis tuwek gak iso apa-apa ndekne mbiyen tau zina. Waqat utariqi lan begal dalan. Dia bekas perampok yang sudah pernah berzina. Dulu pernah merampok dan pernah berzina. Nah ketika dia sudah tua dan sudah jompo, lalu kepengen tobat, idza arada nalikane kepengen sapa asyekh al-haram ayatu pengen to tobat sapa asyekh al-haram anjal kasem kono-kono zina lan begal. Tumkinuhu mongko mungkinake hu ing syekh apa at-taubatu tobat lama halata secara pasti. Hale mesti idlam yuglak krana ora den tutup anhu saking syekh apa babuha lawange tobat. Jadi walaupun misalnya ya ada orang yang pada waktu mudanya pernah menjadi rampok, berzina, melakukan macam-macam dosa. Kemudian dia baru setelah dia itu tua dan jompo, apakah setelah dia tua dan jompo itu pintu tobat tertutup? Enggak, pintu tobat masih terbuka. Dia masih bisa, masih boleh bertobat ketika sudah dalam keadaan tua dan jompo. Masih terbuka pintu tobat. Sebelum nyawa sampai di tenggorokan, sebelum nyawa yang dicabut itu sampai di tenggorokan, orang masih punya kesempatan untuk bertobat. Ya, nah. Padahal wala yumkinuhu, hale ora mungkinake hu ing syekh apa tarku ikhtiar zina ninggal ngupaya zina lan begal dalan ya idwa krana utawi syekh iku layak diru ora kuwasa as-saata ing dalem nalika iku ala fi'li dzalika ing atase nglakoni mengkono-kono zina lan begal. Apakah dia bisa disebut mengekang diri dari mengulangi perbuatannya? Tidak bisa. Kenapa? Lah dia sudah tidak bisa memang kok, sudah tidak mampu melakukan kok. Waktu muda pernah berzina. Setelah tua dan jompo, terus dia, aku tidak akan mengulangi zina lagi. Ya nggak ada artinya. Disuruh juga udah nggak mampu. Surah kuat jenggelek babar pisan. Dicepaki ya ora mampu. Itu kalau dia mengatakan bertekad untuk tidak mengulangi, ya tidak ada artinya toh. Dia sudah tidak mampu.
pernah ngerampok waktu mudanya, setelah tua jompo aku tidak akan mengulangi lagi merampok. Itu percuma juga, namanya ngerampok di besok. Piye carane ngerampok neh ya. Dia tidak bisa lagi. Nah, maka tidak bisa dikatakan bahwa dia mengekang diri dari mengulangi perbuatannya. Karena dia dalam keadaan memang sudah tidak mampu lagi. Ya. Nah, falayak biru mongko ora kongang sapa syekh ala tark ikhtiari, tidak mampu sapa syekh ala tark ikhtiari ing ngatasi ninggal upaya. Maka dia tidak bisa dikatakan orang yang mengekang diri meninggalkan upaya untuk mengulangi, tidak. Dia sudah memang tidak mampu berupaya sama sekali. Fala yasikhu mongko ora sah wasfuhu nyipati syekh bi annahu kelawan sedune syekh tarikun ninggal lahu maring dosa wa mutaniun lan kecegahan saing dosa wa huwa hal utawi syekh ajizun apes anhu saing lakoni dosa ya ghairu mutamakkinin kang ora memungkinkan minhu saking dosa. Kalau dia memang tidak punya kemampuan sama sekali, ya tidak bisa dikatakan dia meninggalkannya. Tidak bisa. Nek kowe umpamane kowe sumpah, aku mulai saiki aku moh mangan marneng umpamane. Aku ndak mau lagi mangan marneng. Iku wis pantes, kowe isih tegas marneng. Lah nek wis ompong kabeh aku ora arep mangan marneng, ya akeh tunggale lho. Pancene wis ompong. Heeh. Marneng. Allah. Wong Jawa jare muni mangan apa jenenge? Ngerabi misanan niku kaya mangan marneng jarine. Maksudnya piye? Asale aras-arasen tapi begitu dicipi ora gelem leren. Lakin nahu balik tetapi nesdune Syekh Haram iku yak diru mampu sapa Syekh ala fi'lima ing atase nglakoni barang gua kang utama iku mislu zina padane zina wa qat'it tariqi lan begal dalan fil manzilati ing dalam kedudukan wa darajati lan derajat. Dia bisa meninggalkan dosa-dosa yang bentuknya beda tapi kedudukan dan derajatnya sama dengan zina dan merampok. Seperti apa? Kal kizbi kaya ngapusi goroh wal qadzafi lan sumpah palsu wal ghibati lan ghibah wan namimati lan adu-adu. Lan ya adu-adu. Adu-adu to tumbak cucukan namimah. Tumbak cucukan itu apa? Jadi dia menggibahi orang bersama si A, kemudian menggibahi si B bersama si A. Kemudian dia bertemu dengan si B dan bersama si B dia menggibahi si A. Itu jenenge namimah. Satu tingkat di atas ghibah. Dia bisa meninggalkan dusta, sumpah palsu, ghibah, namimah. Ya. Il jami'u zalika karena tais kabehane mengkono-kono mazkur yaiku goroh qadzaf dan lain-lain itu ma'asin pira-pira maksiat sama dengan zina dan ngerampok. Zina dan ngerampok maksiat, ghibah, namimah, bohong dan sebagainya itu semuanya juga maksiat. Wa in kana senajan ana apa al ismu dosa iku yatafawatu. Senajan walaupun dosanya itu tidak sama. Dosanya itu
ada selisih dosa antara satu dengan yang lain. Tidak sama dosanya. Ada dosa besar, ada dosa kecil, tapi semuanya sama-sama maksiat. Ya. Jadi wa in kana senajan ana apa alismu dosa iku ya tafawatu kacek fi kulli wahidatin ing dalam saben-saben siji. Dikodriha kelawan ukurane, kelawan takerane dosa siji. Lakin tetap ini jami wa hadhil ma'asi kabehane ikilah pira-pira maksiat al far'iyati kang bangsa cabang-cabang maksiat ini kullu ayas kabehane hadhi iku bimanzilatin wahidin ing dalam kedudukan kang siji. Kedudukannya sama. Bentuk dosanya, bentuk kesalahannya beda-beda. Kadar dosanya juga beda-beda. Tapi kedudukannya sama. Sebagai maksiat. Kedudukan yang sama itu kedudukan yang bagaimana? Wa ya utawi manzilah iku duna manzilatil bid'ati sak ngisore kedudukannya bid'ah. Kedudukannya di bawah bid'ah. Kedudukan maksiat ini di bawah bid'ah. Wa manzilatul bid'ati hale utawi kedudukannya bid'ah iku duna manzilatil kufri sak ngisore kedudukannya kufur. Sedangkan bid'ah itu kedudukannya derajatnya di bawah kufur. Maksiat di bawah bid'ah. Bid'ah di bawah kufur. Kufur itu yang paling berat. Fal dzalika mongko krana mengkono-kono mazkur tasih khusah minhu saking syekh apa at-taubatu tobat an zina sang zina wa qad ittariqan bigal dalan wa sairi ma lan sakabehane barang madha kang wis kliwat apa mamena dzunubi sang bayane sang pira-pira dosa allati huwa kang utawi syekh haram iku azizun apes an amsaliha sae nglakoni padane dzunub al yauma ing dalem dina iki bisurati ing dalem bentuke. Jadi dia memang tidak bisa dikatakan mengekang diri mengulangi dosa yang telah lampau, tapi kalau dia meninggalkan semua dosa, maka dia bisa dikatakan bertobat dari dosa-dosa yang telah lampau itu. Ya, ana koruptor kecekel KPK penjara, terus tobat, aku tobat ora arep korupsi nah wis akeh tunggale di penjara ora mungkin diangkat dadi pejabat meneh dhek korupsi kondi. Ya, gak iso. Nah, tapi dia masih bisa bertobat dengan cara menobati, mengapoi segala macam dosa sama sekali, semua dosa sama sekali. Rabi'atu ta'i kang kaping 4 iku anta ayyakuna ento ana apa taktar kustiarihi ninggal upayane wong lidzalika maring mengkono-mengkono baleni dosa iku takziman krana ngegungake krana arah ngegungake lillahi maring Allah azza wa jalla wa hadaran lan wedi min sukti saking gendune Allah wa alimi iqabi lan larane siksane Allah mujarradan hale mligi. Ya, secara murni, secara mutlak, tidak kecampuran dengan yang lain-lain. Jadi tobatnya itu betul-betul tobat karena mengagungkan Allah dan takut kepada murka Allah, takut kepada siksa Allah, bukan karena yang lain-lain. Lali rohbati dunyawiyatin orane krono kepinginan bongkang bongso dunya. Tobat mergo kepingin karena menginginkan hal-hal yang duniawi. Aurah batin minan nasi utawa wedi saing menungso takut kepada manusia. Auto labisanain utawa golek pujian, mencari pujian. Ausitin utawa popularitas, sitin, kemasyhuran, popularitas. Au jahin utawa pangkat. Au du'fin fin nafsi utawa kelemahan fin nafsi dalam awak dhewe ne kaya mau. Wasale tukang zina bareng dekne wis peloh terus aku tak kapok aku ora zina nah akeh tunggale. Bukan karena
Jadi bukan karena dia memang sudah begitu lemah tidak mampu mengulangi, tapi karena mengagungkan Allah. Karena takut kepada Allah. Ya. Ora kok misalnya aku wis tuwek, aku wis wareg kabeh tak tobat saiki. Oh jenenge ora bukan karena mengagungkan Allah. Ya au fakrin utawa mergo melarat. Melarat. Asale hobi tuku nomor. Bareng melarat ora duwe dhuwit nggo tuku nomor terus tobat aku ora tuku nomor nang. Ketunggale. Ora duwe dhuwit. Au ghairi dzalika utawa liyane mengkono-kono magur. Fazihi mongko utawi syaraitu taubati pira-pira syarat tobat wa arkanu halan pira-pira rukune tobat. Fa idza hasalat mongko lamun hasil apa tobat wastakmalat lan sampurna lan lakane hasil apa syara'id ya wa arkan wastakmalat lan sempurna apa syara'id wa arkan bahaya mongko utahe tobat taubatun haqiqatun shadiqatun tobat yang nyata yang benar taubatun haqiqiyatun shadiqatun tobat yang hakikiyah yang benar yang nyata dan benar. Wa amma muqaddimatut taubati anapun utawi pira-pira pendahuluane tobat. Jadi hal-hal yang mendahului timbulnya tobat. Ya. Fasalasun mongko iku ana telu. Apa yang ada hal-hal yang mendahului tobat yang menjadikan orang kemudian terdorong untuk bertobat. Itu ada 3. Idaha utahe salah siji telu iku zikru ghayati qabhiz dzunubi. Ngeling-eling apa pol-polane keelekane dosa. Ingat bahwa dosa itu jelek sekali. Jeleknya mentok. Bahwa jeleknya dosa itu mentok. Bahwa orang berdosa melakukan dosa itu jelek sekali. Sampai mentok jeleknya. Wasaniyatu kang kedua iku zikru siddati uqubatillah azza wa jalla ngeleng-eleng abote bangete siksane Allah azza wa jalla wa alimi sukhtihi lan larane bendune Allah wa ghadabi lan ya murkane Allah dukane Allah alladzi la taqata kang ora ana kemampuan iku maujud laka kedhe sira bi kelawan siksa dan lain-lain mau siksa dan kemurkaan mau ya. Ingat yang kedua mengingat siksa dan kemurkaan Allah yang sangat menakutkan yang engkau tidak akan mampu menanggungnya. Wa satu ta'i kang kaping 3 iku zikru dhafika ya. Ngeleng-ngeleng kelemahan ira, apes ira, wa qillati hilatika lan sidike daya ira. Fi dzalika dalam mengkono-mengkono ngadepi siksane Allah. Mengingat bahwa
kamu itu lemah dan tidak mungkin bisa menanggung siksa Allah, itu tidak mungkin. Fa innaman mongko sedune wong layah tamu kang ora iso nanggung sapa man harra samsin ing panase srengenge. Kowe ngadeg dede lagi 2 jam 3 jam ngono ae wis gembroblos gak kuat kowe. Kepengin ngeyup. Tidak tahan pada panasnya matahari. Sungguhnya orang yang tidak tahan pada panasnya matahari. Wala latmata syuratiyin lan ora nek tempilingane polisi, tentara. Tempiling tentara ya ora wani. Biyen zaman Orde Baru itu. Zaman Orde Baru itu zaman diktator Pak Harto itu. Kowe ora ngalami cilik-cilik, orang milenial ora ngalami. Zaman Pak Harto itu diktator. Raja diraja. Enggak ada orang yang enggak takut. Tentara itu bisa melakukan apa saja. Sehingga yang paling diketakuti itu tentara. Dulu namanya bukan TNI tapi ABRI. ABRI. Angkatan Bersenjata Republik Indonesia namanya dulu. Orang yang paling pemberani pun mesti takut sama ABRI. Orang Madura itu terkenal paling pemberani, paling galak di mana-mana. Dianggap paling galak. Itu pun kalau sama ABRI angkat tangan. Sampai ono cerita wong Madura numpak bis sek-sekan, bisnya penuh sampai enggak dapat tempat duduk. Berdiri berdesak-desakan itu. Terus kakinya keinjak orang yang sebelahnya menginjak kakinya. Injak kakinya harus dia mau ngamuk tadinya orang Madura ini. Dilihat yang injak kakinya ini orangnya potongannya cepak, rambut bros kayak tentara. Dia Assalamualaikum Kak Tuan. Iya, ada apa? Kata orangnya. Apa sampean ini ABRI? Enggak, saya enggak ABRI. Oh, apa bapaknya sampean ABRI? Enggak. Kalau saudaranya ada yang ABRI? Enggak ada. Kalau temannya mungkin Pak ada yang ABRI Pak. Enggak ada. Saya itu jualan cilok. Bareng ngerti nek ora ABRI ora ana hubungane karo ABRI lagi wani ngamuk. Sampeyan ini tidak punya mata tapi. Injak kaki orang seenaknya saja kan. Saking wedine karo ABRI. Naam. Ya. Ditempiling polisi ora wani kok. Ngadu polisi ora wani. Ya. Wala qarsa namlatin lan ora nek cokotane semut dintup semut ae ora. Sambat-sambat. Ya. Kaifa yahtamilu kepiye wong sing ngono iku mau? Kepiye nanggung sapa man harronari jahannam ing panasin neraka jahannam. Wa durba maqam izzabaniyati lan pukulane pira-pira gadane malaikat zabaniyah. Wala sa'ahayatin lan entupane ula, cokotane ula, pagutan ular. Ka'anakil bukti kang kaya gedene kaya pira-pira gulune unta bukh. Unta bukh itu satu jenis unta yang dulu biasanya digunakan untuk
untuk membawa rombongan dagang, kafilah dagang. Ini unta yang besar dengan leher yang paling besar, unta bukht. Jadi ular yang besar sekali, seperti lehernya unta bukht. Ya, wa aqariba lan pira-pira kala jengking kal bigoli kang gedene kaya bigol. Bigol itu keledai. Bigol itu bukan khimar. Bigol itu blasteran antara khimar dengan kuda. Itu bigol. Jadi lebih besar dari khimar. Khudikot kang den ciptakake apa kabeh mau. Ula, kala jengking dan sebagainya. Minan nari saing neraka, fidaril ghadabi ing dalem kampung kemurkaan. Wal bawari lan kerusakan. Nauzu nyuwun pitulungan kita billahi kelawan Gusti Allah, tsumma nauzu nyuwun pitulungan kita billahi kelawan Allah. Bagaimana mungkin orang yang tidak tahan, tidak mampu menahan sengatan matahari, tidak mampu menahan tempilingannya polisi, tidak mampu menahan gigitan semut. Bagaimana mungkin orang macam itu mau menahankan panasnya api neraka, pukulannya malaikat Jabaniyah, gigitan ular yang besarnya seperti leher unta, dan kalajengking yang besarnya seperti bigol. Tidak mungkin, yang diciptakan dari api. Nauzubillah, kita berlindung kepada Allah min sukhtihi saking bendune Allah, wa adzabi lan adzabe Allah. Kita berlindung kepada Allah dari kemurkaan dan azabnya. Fa idza wazabta mongko nalikane nglanggengake sira, mengistiqomahkan engkau ala hadil azkari ing atase ikilah pira-pira zikir, pira-pira ngeling-eling. Wa awat tahulan biasaake sira, wa awat tahalan biasaake sira ing hadil azkar ana alailin dalam tengah-tengah wengi wa nahalan lino. Fa innaha mongko sedune azkar iku satuhmiluka bakal nggawa apa ya satahmiluka bakal nggawa apa azkar ing sira alat taubatin nasuhi ing atase tobat kang bersih minaz dzunubi saing pira-pira dosa saing sakabehane dosa. Wallahu ta'ala Gusti Allah ku al-muwaffiqu zat kang paring pitulungan bi fadli kelawan kautamaane Allah. Kalau kamu engkau membiasakan mengingat-ingat hal itu semua, itu akan membawamu kepada taubat, kepada dorongan untuk mentaubati segala dosa. Semoga Allah memberikan pertolongan kepada kita dengan kemurahannya. Fa in qila mongko lamun den takokake alaisa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ana ta ora ana ya teman-teman wis kedika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piye ngendikane kanjeng Nabi an-nadamu taubatun. Kanjeng Nabi singkat dawuh an-nadamu taubatun utahe penyesal iku taubatun tobat. Menyesal iku tobat. Nadam itu tobat. Ya. Walam yadkur lan ora nutur sapa Kanjeng Nabi mimma saing barang zakartum kang nutur panjenengan Imam Ghazali min syarat itihasa ing pira-pira syarat tobat wasadatum lan perkawis ingkang banget-bangetaken panjenengan saean ing suci-wiji. Kanjeng Nabi namung dawuh rak sederhana mawon to. Mbah Ghazali niku namung dawuh pokoke anggere menyesal ya tobat. Mboten terus terek-terek kados jenengan gawe syarat-syarat terus jenengan banget-bangetake barang ngoten niku. Ana sing takon. Nek ana sing takok ngono yukalu den jawabi lahu maring wong sing takon iklam ngerti sira awalan ing dalam kawitane anan nadamas dune penyesal iku ghairu makdurin ora den kongangi lil abdi kedue kawula
penyesalan itu bukan sesuatu yang diupayakan. Kalian ini, kita ini tidak mampu berupaya untuk menyesal, itu enggak. Menyesal itu datang begitu saja. Kita tidak mungkin berupaya sengaja menyesal, itu tidak bisa. Ala taro ana ta ora ningali sira anahu ing sedune kelakuan iku takou terjadi apa annadamatu penyesalan an umurin sayang pira-pira perkara fi qalbi ing dalam atine wong wa hale utawi wong ku yuridu karep sapa wong Allah yakuna ento ora ana apa dalika mengkono-kono menyesal. Kadang-kadang kita itu tidak ingin menyesal tapi terpaksa menyesal. Kadang-kadang itu yang terjadi. Karena menyesal itu enggak enak. Menyesal itu enggak enak. Wow. Wis getu-getu dukung calon dadak kalah. Terpaksa menyesal. Tapi menyesal itu bukan sesuatu yang diupayakan. Menyesal sesuatu yang timbul tanpa disengaja. Timbul dalam hati tanpa disengaja. Penyesalan itu enggak bisa diupayakan. Nah, tapi wa taubatu halu tobat iku makduratun den kongangi lil abdi kedue kawula. Tapi kalau tobat itu bisa diupayakan. Tobat itu kita mampu berupaya untuk tobat. Bahkan makmurun dan perintahake apa biya tobat. Dan tobat itu diperintahkan. Suma'anna nulis dune kita iku qad alimna teman-teman wis ngerti sapa kita annahu ing sedune kelakuan iku laun nadama lamun menyesal sapa wong ala dzunubi ngatasi pira-pira dosa. 5 krana barang dahaba kang ilang bidzalika sebab mengkono-kono dosa apa jahuhu pangkate wong bayaran nasi ing dalam antarane menungso. Ada orang menyesali kesalahannya karena gara-gara dia melakukan kesalahan itu jabatannya hilang. Ana koruptor kecekel, polisi mlebu penjara, dipecat mlebu penjara, lalu menyesal. Dan menyesal karena apa? Menyesal karena melakukan kesalahan atau menyesal karena kewenangan? Seandainya tidak ketahuan, ya terus toh dia itu. Lalu tidak ketahuan ya tidak menyesal. Ono wong misu-misui kiai, bareng digerebek banser, terus muni menyesal. Umpama ora digerebek mosok menyesal dhek. Au maluhu utawa ilang apa bandane wong fitnah kote dalam nafaqoe ya dipecat ora kelangan gaji fiha ing dalam dosa fa inna dzalika mongko sedune mungkon mazkur kula yakunu ora ana apa dzalika iku taubatan tobat bila roibin kelan tanpa ragu. Hal macam itu tidak bisa dikatakan tobat tanpa keraguan sekali, tanpa keraguan sama sekali tidak bisa dikatakan tobat. Fa'alim ta mongko ngerti sira bidzalika kelawan kono-kono mazkur anna fil khabar istune ku tetep ing dalam hadis makna lam tafhamhu kang ora mahami sirahu ing makna min dzoni saking zahir hadis. Dengan demikian engkau tahu bahwa ada makna yang tidak kau ketahui dari ungkapan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu tadi. Bahwa an-nadamu taubatun. Apa itu? Makna yang tidak kau pahami. Wa huwa utai makna iku annan nadama sedune penyesalan iku li ta'zimillah subhanahu krana ngegungake Allah subhanahu wa taala wa
khaufi aqab wa khaufi iqabihi lan wedi ing siksane Allah. La ya. Wa khaufu iqabihi ngono. An-nadama li ta'zimillah subhanahu. Bahwa penyesalan yang dimaksud oleh Kanjeng Nabi di dalam hadis itu an-nadamu taubatun, nah itu sabda Rasulullah Muhammad SAW. An-nadamu taubatun. Ada makna di situ yang tidak kamu tangkap. Ya, dari permukaannya, yaitu apa? Bahwa penyesalan yang dimaksud Kanjeng Nabi, bahwa an-nadam, penyesalan yang dimaksud oleh Kanjeng Nabi di dalam hadis itu adalah penyesalan karena mengagungkan Allah. An-nadam li ta'zimillah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala. Nah, wa khaufu iqabihi utawi wedi marang siksane Allah iku memang setengah saing barang yap asu kang bangkitake apa ma ala taubatin nasuhi ing atase tobat kang resik. Wedi marang siksane Allah itu, takut kepada siksa Allah itu salah satu yang bisa membangkitkan tobat yang benar. Fa inna dzalika mongko sedune mengkono wedi barang siksane Allah, khaufu iqabillah iku min sifati taibina setengah saing pira-pira sifate wong kang tobat wa halihim lan tingkae wong kang tobat. Fa innahu maqasdune kelakuan idza zukira nalikane den eling-eling apa al-azkaru salah satu pira-pira pengeling-eling kang telu allati hiya kang utawi lati iya ya lati ku muqaddimatu taubati muqaddimae tobat nadima mongko menyesal sapa wong. Kalau tiga hal di atas, tiga macam muqaddimah tobat di atas diingat-ingat ya. Pertama bahwa dosa itu jelek sekali. Ingat bahwa dosa itu jelek sekali. Pertama. Kedua bahwa siksa Allah itu berat sekali. Ketiga bahwa kita ini lemah dan tidak mungkin mampu menanggungkan siksa Allah. Tiga hal ini kalau mau diingat-ingat, kita akan menyesali dosa-dosa kita. Wa hamalathu lan nggawa hu ing wong apa annadamatu penyesalan ala tarki ikhtiyari dzunubi ing atase ninggal ngupaya dosa. Wa tabqalan langgeng apa nadamatuhu penyesalane wong fi qalbihi ing dalam atine wong fil mustaqbali ing dalam masa depan. Fatahmiluhu mongko nggawa apa nadamahu ing wong alal ibtihali ing atase DPDP wa tadarru ilan ya DPDP. Kalau tiga hal ini terus diingat-ingat, maka ini akan membawa pada mendorong orang untuk merasakan penyesalan. Dan penyesalan itu akan membuatnya mengekang diri dari segala dosa, mengulangi segala macam dosa. Dan penyesalan itu akan terus memenuhi hatinya sampai ke masa depan, sehingga mendorongnya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Falam makana mengko nalikane ana apa zalika mungkon mazkur kubun asbabit taubati setengah saing pira-pira sebab tobat wa sifatit taibi lan pira-pira sifate wong kang tobat samahu ngarani hu ing dalik sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bismi taubati kelawan arane tobat ya. Nah, karena nadamah, penyesalan itu merupakan hal yang menyebabkan taubat.
Penyesalan itu adalah sifat dari orang yang tobat. Menyesal itu adalah sifat dari orang yang tobat. Penyesalan itu adalah hal yang menyebabkan tobat. Maka Kanjeng Nabi kemudian menamakan penyesalan itu sebagai tobat. An-nadamu taubatun. Tapi an-nadamu itu, nadama itu dawa ceritane. Nadama itu harus lahir dari pengagungan kepada Allah, harus lahir dari rasa takut kepada siksa Allah dan seterusnya. Ya. Nah, fafham mongko mahamono sira zalika ing kono-kono mazkur muwaffaqon halidin paringi pitulungan insyaallah taala. Lamun ngersakake sapa Allah taala, pahamilah ini supaya kamu mengerti dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, fa in qulta mongko lamun takon sira kaifa yumkinu kepriye mungkin sapa al-insanu menungso. Ya, kaifa yumkinu kepriye mungkin sapa al-insanu menungso ai yasira yen to dadi sapa insan bikaitu layaqau kelawan iku sekirane ora tumiba minhu saking menungso ora terjadi minhu saking menungso apa zambun dosa albatata babar pisan min sohirin saking dosa cilik au kabirin utawa dosa gede. Apa mungkin seseorang itu bisa betul-betul sama sekali tidak melakukan dosa dalam bentuk apapun, apakah dosa kecil ataupun dosa besar? Apa mungkin manusia bisa begitu? Apa mampu untuk tidak melakukan dosa sama sekali begitu? Kaifa kepriye wa anbiya'ullahi hale utawi pira-pira nabine Allah shalawatullah alaihim wa salamuhu utawi pira-pira selawate Gusti Allah iku alaihim uga tetep ing atase anbiya salamu salame Allah. Alladzina yaiku wong-wong hum kang utawi alladzina iku asrafu khalqillah subhanahu wa ta'ala paling mulyane ciptaane makhluke Allah subhanahu wa ta'ala iku qad ikhtalafa teman-teman wis berbeda pendapat fihi ing dalem anbiya sapa ahlul ilmi para ahli ilmu hal nalu ana ta mekoleh sapa anbiya hadhi darajata ing kelas derajat amla. Bagaimana mungkin kita orang-orang biasa, dapuran-dapuran elek ini sampai pada derajat untuk tidak melakukan dosa sama sekali, sedangkan para nabi yang adalah makhluk paling mulia, makhluk paling mulia, itu para ulama masih berbeda pendapat apakah para nabi ini sampai pada derajat tidak melakukan dosa sama sekali. Ada yang mengatakan di antara ulama bahwa nabi-nabi itu masih bisa berdosa. Ada yang mengatakan begitu. Padahal nabi, apalagi cuma kita. Apa mungkin kita menjadi orang yang sama sekali tidak melakukan dosa? Ya. Fa'lam mongko ngerti sira anna hadza ing sedune iki ku amrun perkara mungkinun kang mungkin ghairu mustahilin kang ora mustahil. Summa huwa nuli utawi iki perkara iki iku hayyinun gampang. Ngerti ya iki mungkin bukan hal mustahil bahkan ini gampang. Wallahu ta'ala Gusti Allah ya tasu susake sapa Allah berahmati kelan rahmati Allah man ing wong ya sa'u kang ngersakake sapa Allah. Allah mengkhususkan rahmatnya kepada siapapun yang Dia kehendaki. Kalau Allah menghendaki kita terbebas dari segala macam dosa, tidak melakukan dosa sama sekali, ya bisa gampang. Ya, nanti di belakang ada penjelasan lebih lanjut tentang ini. Bisa. Apakah bisa kita tidak melakukan dosa sama sekali? Bisa.
Ya, bisa. Nanti di belakang dijelaskan. Yang penting kan tobat. Kalau sudah tobat, semua dosa semua dosa diampuni toh. Nah sekarang, pokoknya kita tidak melakukan dosa sama sekali. Enggak tahu ini tahan berapa menit atau berapa detik atau berapa jam, berapa hari, berapa minggu, kita tidak tahu tahan. Yang penting bertekad untuk tidak melakukan dosa sama sekali. Ya. Nah, apakah kita bisa melakukan, kita bisa tahan seperti itu selama-lamanya? Ya siapa tahu. Kalau ada pertolongan Allah, pasti bisa. Kalau enggak, ini akan ada kemungkinan kita ini mati dalam keadaan sudah bertobat. Bertobat baru 5 menit mati, kan enak. Enak. Bersih. Atau paling tidak, ya kita bertobat, bertekad untuk tidak melakukan dosa sama sekali. Tiba-tiba enggak kuat, baru 2 jam sudah enggak kuat. Tapi kan lumayan karena dosa yang dulu sudah hilang. Sehingga kalau nanti 2 jam lagi berdosa lagi, ini dosa baru sudah. Betul. Karena dosa yang dulu-dulu sudah hilang. Yang penting kita bertekad untuk tidak melakukan dosa apapun dengan mohon pertolongan Allah. Sak kuat-kuate. Itu taubatan nasuhan. Ya, nah. Summa min syarti taubati, nuliku setengah sanging summa min syarti taubati. Ya, nuli iku setengah sanging syarat tobat Allah ya tamida. Utawi yen to ora jarak, ora bersengaja sapa wong jamban ing lakoni dosa. Fa amma in waqa'a mongko lamun mongko anapun lamun terjadi minhu saing wong, terjadi apa dosa minhu saing wong bisa win sebab lali au khotoin utawa ora jarak utawa kesalahan sing ora jarak. Fa wa mongko utahe wong iku maafuun anhu, den ngapura sapa anhu wong. Kalau dosa dilakukan orang syaratnya tobat itu kalau tidak bersengaja melakukan dosa. Kalau dia melakukan dosa karena lupa atau melakukan dosa karena tidak sengaja, dimaafkan. Bi fadlillah taala kelawan kautamaane, kelomane, kemurahatiane Allah taala. Wa hadza tawi iki ku ayinun gampang alaman ing atase wong wafaqahu kang pitulungi ing man sapa Allah taala. Ini mudah sekali kalau orang mendapatkan pertolongan Allah taala. Ya. Fa ing kulta lan mongko lamun ngucap sira, takon sira, innama yambagi aing pestine pertelo minat taubati. Innama yamnauni, ngono. Innama yamnauni yang pestine nyegah ing ingsun minat taubati saing tobat apa ini sedune ingsun iku alam ngerti sapa ingsun menafsi saing awak dhewe ingsun ya ani ing sedune ingsun iku audu bakal bali sapa ingsun bakal baleni sapa ingsun ila zambi maring dosa wala adbutu lan ora bisa netepake sapa ingsun alat taubate ing atase tobat fala faidata mengko ora tobat ora ana faedah iku wujud. Fala faidata mengko ana faedah iku majud dijalka ing dalam kono-kono tobat. Aku jane ya kepengen, saya tuh ingin bertobat sebetulnya, tapi gimana ya? Saya ini susah kalau disuruh berhenti, kalau berhenti itu susah. Saya itu susah kalau berhenti melakukan kebiasaan-kebiasaan buruk itu. Ya. Nanti juga paling-paling aku akan mengulanginya lagi. Percuma saja aku tobat. Ana sing beralasan begitu. Percuma saja aku tobat. Gimana aku mau bertobat itu? Belum tentu bisa mengulangi. Belum tentu bisa berhenti sama sekali. Paling-paling enggak kuat terus mengulangi lagi aku. Kan percuma tobatnya. Ana sing ngono. Ada yang beralasan begitu.
Nah, karena memang kadang-kadang ada dosa yang sampai nyandu itu ada. Ono wong dulu itu ada orang sini yang saya itu ya alhamdulillah saya itu banyak yang saya sudah bisa tobat, saya tidak lagi main judi, tidak lagi minum minuman keras, tidak lagi. Saya yang belum bisa, yang masih sulit itu tinggal satu, saya itu zino. Nyandu zino. Ono sing ngono. Terus merasa percuma bertobat karena paling-paling mengulangi lagi nanti. Kalau harus sama sekali tidak melakukan dosa sama sekali itu apa kuat saya itu. Paling-paling juga dosa lagi saya. Percuma mau tobat ya percuma saya. Ada yang ngomong begitu. Nah jawabnya gimana? Fa'lam mongko ngerti sira anna hadza stune iki alasan yang seperti itu iku min hururi syaitani setengah saing tipuane setan. Pikiran yang semacam itu salah satu bentuk tipuan setan. Supaya kita tidak bertobat. Ya. Nah, wa min aina lan saing ngendi laka aku tetap kudu sira hadal ilmu ta ikilah pengetahuan. Kamu tahu dari mana kalau kamu pasti akan mengulangi lagi itu tahu dari mana? Kamu juga enggak tahu. Min aina. Karena selama ini sudah kebiasaannya banyak orang yang menghentikan bertekad menghentikan kebiasaan bisa berhenti begitu saja kok. Ya, Kiai Mustafa itu merokok sampai umur 50-an. Mungkin sejak umur 15-an tahun. Lebih 30 tahun merokok. Berhenti begitu saja sampai sekarang. Bisa kalau mau berhenti. Siapa yang tahu? Fa'asa antamuta mongko pomo dipomo iku yen to mati sapa taibun wong kang tobat qabla antauda. Antauda apa adjauda? La. Fa'asa antamuta mongko muga-muga yen to mati sira tamuta yen to mati sira taiban hale tobat qabla antauda dalam sadurunge baleni sira ila zambi maring dosa. Ini kamu tahu dari mana? Siapa tahu kamu belum sempat mengulangi sudah mati duluan. Berarti kamu mati dalam keadaan sudah bertobat, kan untung. Siapa yang tahu umurmu sampai kapan? Ya. Jadi tidak ada alasan tidak bertobat karena merasa tidak mampu mengendalikan diri untuk mengulanginya lagi. Tidak ada alasan. Pokoknya berusaha mengendalikan diri, berusaha mengekang diri. Siapa tahu tobat diterima, belum sempat mengulangi, udah mati duluan, kan enak. Aku ngomong wingi paling enak dia niku sapa Kiai Mahali. Sulang kan kapundhut bar haji, bar tahallul, lagi bar tahallul terus kapundhut. Aku ngomong karo wong-wong paling enak ya Kiai Mahali bar haji sedosane di ngapura kabeh terus kapundhut wae enak. Timbangane ngene-ngene iki wis kaji gek tahun pira nganti saiki isih urip ae. Nek isih urip ae, nek isih urip suwe kan terus dosa neh pirang-pirang. Wa amal khaufu anapun utawi wedi minal audi saing bali takut untuk kembali melakukan dosa, fa'alaika mongko iku tetep iku wajib ing atas sira apa al-azbu tekad wasidku lan kesungguhan fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono
wedi bali marang dosa. Yang penting kamu takut kembali berdosa. Itu yang penting. Kamu sungguhkan betul. Kamu bulatkan tekad betul untuk tidak kembali kepada dosa. Adapun wa alaihi lan iku tetep ing ngatasé Gusti Allah, haknya Allah, tanggungannya Allah. Al-itmamu utawi nyampurnaake. Yang penting kita bertekad. Soal apakah nanti bisa terpenuhi atau tidak, itu haknya Allah, sudah serahkan kepada Allah. Ngono. Fa in atamma mongko lamun nyampurnaake sapa Allah, fadzakal maksudu mongko utawi kesempurnaan niku mengkono-kono kesempurnaan niku al maksudu kang den tuju min fadli saking ya kang den tuju den goleki min fadli saking kautamaane Allah. Kalau Gusti Allah berkehendak untuk menyempurnakan tekad kita sehingga kita mampu betul-betul terhindar dari segala dosa, yaitu adalah yang kita cari dari kemurah hatian Allah. Nah wa illam ya'tamma lan lamun ora dadi sampurna apa azam ya faqad ghufirta mongko teman-teman wis den ngapura sapa sira faqad ghufirat mongko teman-teman wis den ngapura apa dzunubuka pira-pira dosa ira as-salifatu kang dhisik kulluha ya sakabehane dosa. Wa takhallas talan resik sira minha saking dosa. Wa tatahhar talan suci sira. Kalaupun akhirnya terpaksa terjerumus dalam dosa lagi, ya paling enggak dosa yang lalu sudah diampuni. Kita sudah bersih dari dosa yang lalu. Kalau terjerumus lagi itu dosa yang baru, tapi yang lalu sudah hilang. Kan lumayan, ya? Daripada tumpuk-tumpuk terus. Walai salan ora ana iku alaika ing ngatasi sira illa hadzal dzam, ya dadi tanggungan ing ngatasi sira illa hadzal dzambu kejaba apa ikilah dosa allazi ahdatsahu kang nganyarake sira ing lazi al-ana ing dalam saiki. Dan engkau tidak lagi punya dosa selain yang baru kamu lakukan lagi sekarang gitu loh. Wa hadza utawi iki wa yuhadza iku aribhu keuntungan azimu kang agung. Wal faidatu lan faedah al azimatu kang agung al kabiratu kang gede. Ini keuntungan besar bagi kita. Fala yamna'uka mengko ora. Fala yamna'ka falayam naka mongko aja nyegah ing sira apa khauful audi kuatir baleni dosa anit taubati saking tobat. Jangan sampai kekhawatiran untuk kembali kepada dosa itu mencegahmu dari bertobat. Fa innaka mongko sedhe sira min taubati saking tobat abadan ing dalam salawase iku baina ihdal hasanaini ihdal husnayaini baina ihdal husnaya ini tetap yang dalam antarane kebagusan loro iki. Kebagusan loro yang pertama adalah kebagusan apa jenenge? Kebagusan karena menjadi bersih dari dosa selama-lamanya, ya. Atau paling tidak kebagusan karena hilangnya dosa yang lalu, paling enggak. Nek kuat bersih dari dosa selama-lamanya, oh itu yang kita harapkan. Kalau enggak, paling enggak dosa yang lalu hilang gitu loh. Jadi ora ono rugine tobat itu, untung gede itu. Yang penting kita
sungguh-sungguh. Ono. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku waliyut taufiq zat kang nguasani pertolongan lan hidayah lan pituduh. Gusti Allah itu zat yang memberikan pertolongan dan hidayah kepada kita. Fa hadhihi mangko utawi iki iku hadhihi sampurnane rembug wallahu alam bisawab.